Vísendaleg aðferð er aðferðafræði sem er nótuð í vísendum, ekki bara rönnvísendum, heldur líka í félagsvísendum og hugvísendum. Þetta er ákveðin aðferðafræði sem við nótum til þess að síðan að taka mark á því sem er verið að rannsaka. Við byrjum alltaf með rannsóknarspurningu og hún á að vera lýsandi fyrir hvað við erum að rannsaka. Rannsóknarspurningin þarf að vera skýr. Það er ekki nóg, ég ætla bara að rannsaka bíla. Hvað er ég að rannsaka í tegnslu við bíla? Ég þarf að vera að rannsaka einhvern einn hlut og eftir sem að rannsóknarspurningin er nákvæmari og afmarkaðri þeim hún betri er hún. Ætla ég að rannsaka til dæmis hvernig uh, dekk virka. Þá er ég búin að þrengja sviði svolítið ekki bara um bíla almennt en svo getur é meðspilnum dekk virka með mjög einar ákverðar aðstæðar þá er ég komin með rásunarspurningu sem er orðin frekar nákvæm þegar ég er búinn ákverðar rásunarspurninguna þá býið þetta tilgátt og tilgáttan er líklegt svar við rásunarspurningunni síðan framkvæm ég tilraunir til þess að rannsaka stennst tilgáttan er skýringin sem ég hugsaði, er hún rétt eða sína tilrönda fram á að hún sé rétt, réttar að sagt svo þarf ég að komast að ykkur nöðstöðum og síðan dreg ég af þessu álöktum þar sem ég svarar rannsóknarspurningun stóðst tilgáttan mín eða ekki það er í raun þannig að við sannum ekki tilgáttur eða rannsóknarspurningar við bara sínum fram á að það er standist hlut af þessu færli er og það kemur inn um það byrj hér sem ég skrif ekki endil í skýstlu kannski en ég þarf að kynna mér hvað er búið að rannsaka þá getur ég að vilja skoða uh, hvað aðrir hafa gert ef að þeir búið að rannsaka þetta allir ég að gera það áttur til þess að sannreina að þeir hafi rétt fyrir sér sem, þeir er að þau sem að rannsaka það síðast Eða vil ég þá breyta rannsóknarspurningunum minni þannig að ég sé að rannsaka eitthvað sem enginn hefur rannsakað áður? Ég hefur bara vald þarna. Ef við fylgjum þessu þá getum við byrt rannsóknina þannig að eitthvað er takkið mark á henni því að um leið og eitthvað rannsakar eitthvað og gerir þetta ekki svona þá tekur vísindarsamfélagið ekki mikið mark á því.